Abhiman Lakra arta ningkan 8 lapen Sachin Lakra arta ningkan 14 alanglitum banghini jirpopo langteng kejang pen apran kedam nang. Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun havar Sonapur Gobel Christian Bosti arong amekar Bipin Lakra lapen Angela Tirki asopo Abhiman Lakra arta ningkan 8 lapen Linius Lakra asopo lapen Susila Topo asopo Sachin Lakra arta ningkan 14 alanglitum lang kejang pen apran kedam nang. Lang kejang pen apran kedam nang aputhak a-osomar apo lapen api atum pen Katiso arong rong asar atum pen kethan pon atengke kedamtang Jakhongpo niphai 5 arni arni kangsam porphai 3 apor along pen hem pen hidi malom an chainong kekok katerek damji pu pen amat hem pen barjui pen puthot hem an nangkachelelerek ajok api apo atum kachiridun ahut ke rong adunghet langteng mate fishery alongsi banghini kithitang abang apum kanglang thekpon longlo. Rengjilang mene pura tongsekot pen 108 mate ambulance hangsi Dokmoka Primary Health Center an ponlo. Bonta bangso asomar achethe avetanglo pu doctors atum ahin pen thandunsi puthot kithitang abang apum chevansi puthot arni niphai 6 arni apran kedamjui banghini atum aphan chomrong me chomrongso an kepadodun long pameji aphan api apo lapen adon arap lapen rong isi arat atum arnam along pen hirjume hangpidunsi arong thondam pen moidam pidam. Apran kedamjui kesungdet api apo lapen arong asar atum ahin pen kerap kelongji aphan Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso lapen Howraghat MLA Dorsing Ronghang anparta kethe keding atum along kerap kachonghang alamthe pherangke athengno along kachiningri alamthe chepaklangpon. ঘটনাটো মানে সি 3টা বজাত গৰু বান্ধিবলৈ এইখিনি পথাৰখিনি লৈছিলে। পথাৰ গৰু বান্ধিব লোৱা সময়তে আৰু এই তেনেকা বা হাত ভৰি ধুওঁতে পুখুৰীত পৰিলে। আৰু আমি গোটেই বিচাৰি ফুৰিছোঁ, নাই পোৱা। কিন্তু লাষ্টত গৈ চাই আছোঁ পুখুৰীতেহে ডেড বডি। কিমান বাজি সময়তে হৈছিলে ঘটনাটো? ঘটনাটো এনে 3 বাজি ইয়াৰ পৰা গৈছিলে। ঘটনাটো এনে 3, 3:30 মানতে এনেকা হৈছে নেকি ঘটনাটো। আৰু কেতিয়াবা ডেড বডি পোৱাটো? ডেড বডিটো আমি বহুত লেট হৈ গ'ল। ডেড বডি পোৱাটো 7:30 বাজি মানতেহে পাইলোঁ। Media kehai atum kevang, neli ahin pen ta alanglitum aphan choro-ulo, alanglitum apor ateng pen dak nangpale thek apot. Lasi neli ahin pen neli dak rong chedai lason apor Orang arong pen nelitum Katiso arong neli rong asarlo. Lasi alanglitum nelitum rong isivet pen ajoine masi tebok tere nelitum rong chedai masi neli ta ining duklo. Amatsi neli ta dak an neli ta nangpaledunlo. Lasi neli ahin pen kadokave puke pupedar neli MLA sir pen chairman sir kehai aphan neli ahin pen choningridun alanglitum dukvok ahem padonni ta. Lasi tumi alanglitum la lang kejang pen amat sopirthe pen alanglitum chevoijuilo. Lasi laso kechevoijui along alanglitum aphan la kedukvok ahem tun atum aphan la donni atum aphan chairman akehai pen MLA akehai atum nanglitum rapvek tha pusi neli ahin pen nangchoningridun. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.